하이너링의 딴자두다 이타 타자드나 라이무드 마마이 팟 레이라가 마코이롬다 사홈 깐나 헥다 빠이실락람이 아두 만트라나 카갓두나 탐리바 삭우다바 빨라두나 사홈 깐나 와신바다기 마사두 역실람이 khara handoklaga maraibak adu pairaga ayo ai chingna chumnani akoi ba asida sakkuda pallama khagat libasi kokchaina harakpa mai ba du soidan lairamnani ai kaido batai 오래되나 ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯃꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯪꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯗ ꯈꯥꯔꯤꯕ ꯄꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯝꯈꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ Laimu thakiba adusu kaisu sot pek laugdriba sibo natte madusu phajin khraba jala Laimu phaba haibise araibu natte ni kulakpa mana te lai macha masu phaba ngamlabasu laimu di phaba sungamla Saida angam mana adum muktana leiringaida asomda mina kari taurina haisu khangda aidi wakal simon kalaklawani ko ngamba duira ganan nangsu asomda punna phaluragera adu haiba natteda aina hairiba wadu haiba loiba nangdi koksaina thadokpa ngaungna phaina leiriba mayambu senabani haina thadokliba lai phattaba adu taha selaktuna angamba kaidore mo angamba phajiliba mayamsu laksin phajinaba ngamlaktre saadongna au bachik pasi yoksilakle angamba matam sikara yore namitta silakadabana kayang wale angamba tendong ngamatangare pare adudi mayamdu loya thadokra karino hairi sibo mayamdu amuk angawa phaidang satkhraga atopa khultamna satkhravadi kamdauba karisu salo makhoina satkadaba haibabu thonga phaba sariba makhoigi kanbige khalliba maiba masado madugi manaktani aduga kaidaugadoriba kaidawni buksil saubu sadana mayambu kangi kalluribu wakallado aranbadi haibasi uhandawri banitana ngarbada kallo gum hainu ngarakadori bini kolakpa somdana laimu aduna sapu kanna sakudaba palladabu namkhainabu honarami mantragi palloibana pakhek namkhaibadi ngamlamde adubu laimu adusu achamba lai phattaba oidabana matik mayai laiba oibana maibul kaya kamduna palladabu saktheknaba tawri 오래되나 hꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ngasai yengna sida hai kaisu ahenmadi sukta tawrakte michepi to oyareba uchinnarenu kaidauge ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯣ hainaringai tanja aduda mira sara khangdaba mayamna law khongbagi makhol ama taraklami makhol adubu tabada thangamba ngaglapna mana thangatuna kaino tariba makhol siba mi sumaingum tawi sa sumaingum tawi karibu oiriba
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ. ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯊꯦꯠꯅ ꯌꯦꯡꯂꯣꯕ ꯅꯪꯀꯣ. Ngasai makai di pakhatlam daba thangamba adu khara pakhatpa poklaklammi. Adumak pulai phattaba mayam mamang aduda pakhatpa akiba matau uthok luba yade khanna kaishu tawdaba saduna magi tawkham thokku mathau adumak tawrammi. Ngai haki tungda khunja miyam adusu ngarang ngangladuna mahakna lakliba maikei adomda pulap oini hekta laklammi. Makhoi miyam adubu ubada mitlaw pina pakhatna. Kaino asomda pulap oina lagliba masiba miro sarab sibo. Mi oigera sa oigera oningo oigerasano. Makoina aikhoidabu karisu tawbasu ngamloi. Hai mahaiba manang nang butchelorone mayam masina soidana sadana siba tarene. Sininglaga sisanu kaina. Nangna maiba sigidamakta wariba sibo karina. Masak phajaba asida pamoribani. Siradine masu thawai ongadoribani. Adu oirabade aikhoigi irakta tendoribani. Aduna phatro. Hoine aduna sibana phai. Taningde tumin leyo. Hahayo aikhoida saubana kanaroi. Na thawai hingnanaba chenhoro. Natrabade mayam singasina set den sakrani na hak. Moi gumana aingona kaido ngamgadoriba. Wadubu hairadana muklingaida khanghaudi. Mira sara mathong khangdraba khunja miyam adu ma tamna hupchilakpa aduda ipa pakhatna. Sini purat mo manine. Karisare hojikte karisare na thawai hingnanaba chenhoro haibadu yaram labade kayam phagani. Tumilleyo nang suba. Ay khoirom da sumamit khana yelakine. Hey, handone. Kutharak pa soirarine. Hey. Mataw si yengbada kaya di nungaire. Nang sukara hayudana. Ay itomda na panghayda hayaliba sibo karina. Tumilleyo hai manine. Asom na mamit khana yelakiba si amok tiyeng kay daw ginangbo. Mishepi milaw bini yarak tangang laga hairiba mayam adu amatta tasinada adamak thangammada nokshillami. Somda thangamasu kokchai na ngawna phaina na hankraba khunja miyam aduga matomta muknaba honabada yamna warami. Kaino angambasu yawna ngawna phaina naraba. Apang banang na kari kang. Asomda maiba sabang akado. Ay na tadok kibang ngawsit naraba kunja miyam adu mayok na nabangamda. Wana leliba adu nahakti kang jabotene. Kadaidagi aydi kangni. Ado aysu amuktadi wanbiyudana. Nang bumaiba sabang akado na wana lembedubo yeninda bro. Yeningi. Yeningi harbanina yenghanbata arina. Laula chango. Oh. Angamba sidi onthok na yengbu nungairine. Dunani nainanga saidagi nuklibado. Aydi kanana kangni angamba hoiguna mangtung anakpa arapa uba ngammusu natti. Natti nangbu aiduna lamit thawba oinimbrani kulakpa. Adungidamaktani nanay ayna angambagi tung injariba. Imong manung isu hisa pumbaka thoklaga angambagi tung adumak injariba sisu apamba sini.
ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ. ꯊꯥꯡꯉꯝꯕꯁꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯟꯅꯕ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯩꯅ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕꯕꯨ ꯆꯤꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯈꯥꯏ ꯅꯤꯈꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯁꯛ ꯎꯗꯕ ꯄꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯏꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯈꯦꯅ ꯈꯦꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯒꯅꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯍꯨꯝ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯀꯣꯒ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤꯒ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. 이야, 한진 아이게 타박 타람 뽐바보 아예 빼봐. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ? 아이는 밑라비 호이도 파질로 하인 타키반 강간이다. 마코이 한마다 한락키잖아. ꯑꯉꯝꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ. ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯖꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯒꯅꯤ. ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯣ. ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯗ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯛꯆꯥꯏ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯥꯎꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕ ꯉꯥꯈꯥ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯈꯥ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕꯒ ꯂꯥꯟꯁꯤꯡꯅꯕ ꯁꯥꯖꯗꯅ ꯊꯧꯔꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯤꯖꯗꯧꯔꯦꯗꯅ. ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯣꯛꯀ ꯂꯥꯛꯄ. ꯉꯥꯈꯥ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯝꯕꯥꯅꯤꯒ ꯀꯥꯏꯗꯅꯒ ꯈꯟꯖꯔꯤ. ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯃ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠ ꯑꯃꯒ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯎꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯙꯝ ꯙꯝ ꯀꯟꯊꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯉꯥꯎꯆꯠꯅꯍꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ? 이붕어는 아이코이 매아무 깐비버기나막 야암나 타가짜리. 그리마 도루 떠오리바 씨바. 시딜라이 몰래 자오나트라. 까라이노. 사캉다바 땀바 이붕어 아이나 꼬우자기. 아이코이 매아무 아묵다디 깐비요. 라이무싱 시나이코이브 싹히바따레. 마얌 아묵다 따타비고. 마얌 빠가 비기노. 소음들 내리바 юм시다. 마얌 쌍신 나묵다 레비요. 아이나 파나블 로이나 호나자기. 안간바. 아이코이 라이무세.
파나바 ngamsilaktre. Angamba, aiko'y panabang amsilagtre. Angamba na tawbi habang katawbiro. Iya, may ba masama na? Mayam singa sibu wakal takan kama. Duna di, ay kay daw mo tayo. Kay na tawri ba may bamatsa? May bamatsa nga kani hayraga at suklay na angambagi lang kuding lay na kakriba siba. Kari na tawgo daw riba siba. Lai mo sito, lai patawa ni sinahensin mangamdrine. Karina, ay natawag daw rin masimo. Angamba, ay kuy ba huksik mayam da amuk hat palagla ba di kam daw ba? Laklaga na nang oy na hatukan ka ng oy di kayo. Angamba, maduda di haibino. Angamba no pa ay matawid na mayam sitagin na antok na ba? Lambi ay matawid ba sa TV? Tumilayo. Nang napangang nang silang tanong wakal nga, amo ta kantong kang jaban niya. Hoy, ay tuminlay lagi. Ay taway da di kanbiyo. Ay ngayon na kanan sunangin na to na mapawa so pumatik natin. Kulak pa koksaigi, wado butabada, masado pakat pa di kitang pana, layrami. Angamba, ayo, angamba. Noy gumangak ha. Kay sulay tabak karapun silaga ay gumalambasa na basani kaya na kanjariya. Howzik ti karisare. Ay, nasito ka ni. Natuay manga ni hay batade ba? Mabima! Ay natakpapagtawag laram labat niya sigong masituglo na ba ni? Howzik tinatuay at manga daw ni kam daw eh. Maku, umaibi, nuwe ni, namit usala. Ahoy nga ba? Kam daw giyang. Asi hayraga tangam mana, taha. Makut na pairi ba yamadu sayrakpada, lai muna chingma lai pattaba mayamadu, loy na masado, may na chakpadaw na tawraklami. Iya, sidiya sambalay pataba karan loy sinba yarar. Kanate, taway kogtuk dun sanat dati yarar. Angambagi tawai du kokthok labadi hakchang na tawai ga khainaring ay kunja miyam hupsilak labadi kam daw ba? Adudi nang na tuktaw. Lord kira karino, matang sida ay nangi amu kanda na layba yad. Mina yam na hinsilakle ay. Asi hay na koksay do, chiraklaba tanja dudadi, kulakpa dugi han na pawa yengbida, mana ngamdaba yade kanna. Thawai milil kokthok laga chatnaba, laywa duba solaga, thawai do, mapan thorak lami. Asin wala di mana kay sukang laroy dabanina, hauzimak maiba sabang nga kado halalagi kang ganita. Kanglabra, hauzi tinuig angamba na so, kayo to wangam laroy. Angamba ginatik na yaya sidi agag pa ni. Asok ko iba simi patta kuksay mo pa na nabangamba, kanasulay taba na. Mana kulla sibunam tak daura dina, matak makaon din lelam laban. Nasi sumana hit mayama sibung ngoksit ahla dina, tauram libasin. Lain tauram libasin ang amba. Ado masipong basa, ang amba na loy na panbili. Yare, uy na pada na hay na layran. Ay ko'y itaw loy na banin ay ko'y do, ikondahan krasi. Asi hay do na, anido, mamay leraga paigi hek tau baga. Ayo! Angamba, kayo, tanga sinakamdaw na, miyok na. Kayo ang magi mabuksi na, ingak na tololin. Tanga sinakamdaw na mabuksi,
피 ꯑꯃ ꯊꯧꯔꯒ ꯀꯤꯁꯟꯁꯦ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯤ ꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯥꯎꯗ ꯂꯥꯏꯁꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯣꯏ ꯉꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯇꯧꯔꯛꯎꯅꯦ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯥꯎꯗꯨꯗ ꯍꯨꯝꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯀꯣꯛꯆꯥꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯈꯦꯅ ꯈꯦꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯗꯅ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯡꯂꯒ ꯇꯣꯛꯂꯦꯗꯅ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯂꯥꯎ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯁꯦ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛꯆꯥꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯇꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯅꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯇꯧ ꯃꯥꯟꯗꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯄꯥꯜꯂꯝꯂꯤꯗꯅ ꯉꯈꯥꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯁꯨ ꯇꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯁꯋꯥꯏ ꯇꯥꯟꯗꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯛꯆꯥꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯍꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯠꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯆꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏ ꯈꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯈꯪꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯀꯨꯒ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤꯒ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯧꯔꯨꯔꯅꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯣ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯀꯧꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯃꯥ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯏꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯉꯝꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯤꯈꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤನ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯔꯦ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯤꯟꯇꯥꯛꯄ
ꯌꯦꯟ ꯀꯣꯛꯄꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯅꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯗꯨꯅꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯠꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯊꯨꯡꯂꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯍꯟꯈꯤꯗꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯨꯈꯝꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯗꯨꯝ ꯑꯃ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯕꯅꯤ. ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯥꯝꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯁꯨ ꯆꯦꯟꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯥꯝꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ. ꯐꯠꯇꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯝꯕꯤꯅꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ. ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ. ꯄꯤꯔꯣꯏꯗ ꯏꯇꯥꯎ. ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯍꯣꯡꯕꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯛ ꯐꯠ ꯊꯠꯂꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩ. ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯅꯤ, ꯅꯪ.